on asju, kus on ka kriminaalasju, kus näiteks kohtualune tuleb paluma Justiitsministeeriumilt, et kas ei oleks kuidagimoodi võimalik asja kiirendada, sest minu lapsed on üles kasvanud kohtualuse perekonnas. See ei ole mõistlik. Ma arvan, et omal ajal otsus, kus esimese ja teise astme kohtud anti Justiitsministeeriumi administreerimisele ja Riigikohus jäi üksi põhiseadusliku institutsioonina valitsuse vaateväljast välja, oli kindlasti oma aja laps. Selleks olid oma väga selged põhjused. Täna minu meelest tuleks kohtusüsteem teha tervikuks, viia ta täitevkorraldav võimu alt välja, aga väga selgete vastutuse mehhanismidega. Ma väidan seda, et ilma selleta, et kohtunik vastutab avalikkuse eest, et tema tegevus oleks läbipaistev, ilma selleta me selles riigis ka majanduslikku edu ei saavuta. Kui ei ole õiguskaitset riigi poolt, kohtusüsteemi poolt, tekib õiguskaitse teisel viisil ja reeglina on siis selleks kas legaalsed või poollegaalsed struktuurid. Enamasti on nad varustatud töövahenditega, mis on kuldkett ja pesapallikurikas. Nüüd, vaba konkurentsi vajaduse tajumine ühiskonnas tervikuna. Kas seda ikka tajutakse? Siim Kallas on 2 korral Eestis esitanud küsimuse, kas Eestis konkurentsijärelevalve toimib. Ja mõlemil korral on Eesti ajakirjandus asunud teda selle eest materdama, väites, et Eesti on spetsiifiliselt väike turg, kus traditsiooniline vabaturumajandus ei saagi toimida ja kus hinnakujundus on selle tõttu teistsugune. Ja seetõttu on ka hindade samaaegne tõus ja langemine põhjendatud erinevate majandusagentide juures. Siin umbes 2 kuud tagasi kuulasin ma raadiost ühte suure kütusemüüja turundusosakonna juhataja lauset, kus ta ütles sõna-sõnalt järgmist. Keegi ju ei taha Eestis hinnasõda bensiinile. No andke andeks, mina tarbijana tahaks küll. Ja kui Ameerika Ühendriikides oleks selline lause kostnud raadiojaamast omal häälel, siis oleks käerauad tõenäoliselt selle väljaütleja käte ümber klõpsanud üpris kiiresti. Siis Eestis võetakse sellist asja täiesti tavaliselt. Jah, muidugi nad lepivad omavahel hindu kokku, ju see on mõistlik, eks ole, tegelikult ei nähta üldse, et igasugune kartellindus, igasugune hindade kokkuleppimine, igasugune turule tulemise takistamine on majandust pärssiv tegevus. On meie rahvusliku rikkuse suurenemist pärssiv tegevus. Alles hiljuti ühe näitena, hiljuti õhtustasin ma ühes Tallinna vanalinna restoranis, kus pudel head Kreeka veini veel eelmisel aastal maksis 190 krooni ja nüüd ta maksis 390 ja ma küsisin omaniku käest, kes õhtul oli seal kohal, et mis jamp siis nüüd see on. Ja siis ta ütles, et teiega minu meelest see hind on ka liiga kõrge, aga no me leppisime siin kõik omavahel nii kokku, et alla 390 krooni pudelit veini me vanalinnas ei müü. Ettevõtja nõudmised haldusele, no läbipaistvus, objektiivsus, võrdne kohtlemine ja ma esitangi selle retoorilise küsimuse, et kas seda ikka soovitakse? Et jah, Reformierakond on seisnud kogu aeg selle võrdse kohtlemise eest ja ka läbipaistvuse eest. Aga kas me oleme selle pärast populaarsed ka Eesti ettevõtjate hulgas? Kui palju on tegelikult neid Eesti ettevõtjaid, kes ka tänasel segasel ajal räägivad sellest, et just nende ettevõte on rahvuslikult kõige olulisem, neid tuleb igal juhul toetada, nendele peab maksumaksja õla alla panema, sest muidu tuleb kohutav pahandus. Siim Kallas siin juba enne seda rääkis. Loomulikult võimalikult vähe halduskoormust, ehk see on kuulus jutt IKT-st. Siin on üks näide, mida võiks minu meelest nagu teha. See on Eesti äriregistri ettevõtja portaal, mille kaudu on võimalik ettevõtet nii asutada kui ka pärast siis juhtida ID-kaarti omades, olles ükskõik kus kohas. Tingimusel, et arvutis on ID-kaardi lugeja. Nüüd me näeme siin, et Eestis on ka võimalik seda teha siis läbi mobiil-ID ja siin on nüüd 3 ikooni veel. Ehk tänaseks saavad neid võimalusi kasutada ka Portugali, Belgia ettevõtjad ja ka Leedu ettevõtjad, aga Leedu ettevõtjad ainult läbi mobi-ID.
Me tahame lähemal ajal seda oluliselt suurendada, seda riikide arvu, ka siis Soomega käivad vastavad läbirääkimised ja mitmete teiste maadega veel. Ehk digitaalse allkirja vastastikune tunnustamine Euroopa Liidus on selle asja nimi. See on kõik see, mida tähendab tegelikult selline kaasaegse tehnoloogia kasutuselevõtt avalikus sektoris ja sellega anda siis gaasi või restartida majandust. Jällegi iroonia muidugi on see, et kõige selle asja arendamiseks on näiteks Justiitsministeeriumi järgmise aasta riigieelarvest 0 krooni. Aga see ei tähenda seda, et need tööd tegemata jäävad, sest on ka olemas teisi fonde, kust kohas saab seda raha taotleda. Aga mida siis teha? Ja siin ma mõned mõtted siiski ütleksin, kui võib. Võimaldada piiratud vastutusega ühingute asutamist ilma osakapitalita. Ehk siis minu meelest see 1 kroon on tegelikult siin vale nägemus, vaid see võiks olla üldse ilma osakapitalita, sest ka 1 kroon võib lõppeda sellega, et me peame selle pangas ette näitama, aga pangaarve avamine peab toimuma näost näkku. Niimoodi me võitleme rahapesuga. Ja kolmandate isikute kaitse tsiviilkäibes saame me tagada kindlasti mingil muul moel, kui tingimata siis selle 40 000 kroonise osakapitaliga. Ma arvan, et täisühinguid peab saama asutada ka 1 liikmega, tänaseks on siin 2 liiget ja selle tulemuseks on meil need FIE-d. Mina leian, et ettevõtlusvorm ei saa olla erineva maksustamise aluseks. Täna maksustatakse FIE-sid ja teisi ettevõtteid Eestis erinevalt. Ja see kindlasti põhjustab näiteks sotsiaalmaksu laekumises Eestis probleeme. 1 register, 1 väga selge ettevõtjate register, ühtemoodi maksustamine, sõltumata ettevõtlusvormist, võiks olla kindlasti see, mille poole Eesti peaks lähema 2 aasta jooksul püüdlema. Ja kohtusüsteemi korraldamine selliselt, et üheski astmes ei menetletaks asja keskmiselt rohkem kui 100 päeva. Ehk siis 3 kuuga peab esimesest kohtuastmest otsuse kätte saama ja seda siis kõigis asjades, nii kriminaal-, tsiviil- kui haldusasjades. See viimane minu jaoks on tegelikult Eesti tõsiseltvõetavuse seisukohast vaat et hetkel juristina kõige olulisem küsimus. Mida me veel saaksime teha? Me võiksime õigusloomes hakata tegelema mõjude analüüsiga. Ehk analüüsida enne kui me mingisuguse seaduse paneme paberile, analüüsida seda, kas seda üldse vaja on. Ega ühiskondlikke suhteid saab korraldada ka selliselt, et ei võta iga kord vastu seadust, on ka teisi hoobasid olemas. Paraku me näeme iga kord, kui ühiskonnas tekib ka kõige väiksem probleem, olgu sees kas või poevargus, siis tõuseb kogu ühiskond tagajalgadele ja nõuab ilmtingimata karistuste karmistamist, karmide seaduste jõustamist, järjekordsete regulatiivide jõustamist või mida iganes. Aga me reeglina ei analüüsi seda, meil ei ole aega olnud seda analüüsida ja võib-olla me peaksime selle eelneva analüüsi seadustama selleks, et takistada nii valitsusel kui parlamendil võtta vastu uusi seadusi. Mida võiks hakata järgmisest aastast tegema, on tegelikult Eesti õiguse revisjon. See on kallis, selleks tuleb palgata inimesi, aga me ilmselt peame seda tegema. Meil on 100 ja 1000 seadusandlikke akte, mis tänaseks kehtivad ja kui me analüüsiksime nende mõju, siis nende mõju on tõenäoliselt majandustegevust pärssiv, mitte edendav mõju. Need tuleks tegelikult lihtsalt tühistada. See on kõik võimalik, ainult et see nõuab jällegi inimtööjõudu. Nii et selles mõttes, hea Andres Sutt, ma olen natukene skeptiline selles mõttes, et lõpmatuseni saab avalikus sektoris kulusid kärpida inimesi koondades. Sest et kui me koondame need inimesed, siis meil ei ole ka neid inimesi, kes tegelevad selle nii-öelda negatiivse seadusloomega. Ja kindlasti peab õigus kättesaadav olema, ja kodifitseerimist tuleb jätkata.